Tabek patang mah ko lah ilang ah. Ndak ado samo mangelelek ang ka den dah. Ko lah siap lu ah. Ba-make up, ba-make up. Barang lah awak pi rancak. Dah nah, ko ulih harago awak tu maha. Dipacantik diri, dipagagah badan. Ko abuang ko ah, beko bisuak di salon, dipalurun siak. Bia harago maha. Deh. Inilah, cabi rumpuk dah, dah makan nampak tadi ngah. Tunggu siko lah. Jan banyak aka. Tunggu lu, pilih ado isi dulu ah. Saba lu, cubo tahan nafsu dulu. Saba. Boko ndak gadang-gadang badan ang lah. Wakatu saminggu lah nyo. Ma tuan ang di, tuan ang ni ma nyo. Sabi nang rumpuk di tuan ang tadi. Tu yo lah sabulan ndak kamari, ah. Mangasan tuan ang salamo ko. Nyo gi makan ang. Jawek lah. Lai tau ang suruah kanai mareh surang, ndak nyo gi makan ang deh. Maeh lai mari ni. Ah, lah jam 1 ari alun makan jawi lai. Andeh. Ah, nan agiah karajo si Deh ko yo ndak pernah diluruih sakali alah nampak tu. Wah, nan ka manambah jawi, rencana nan ka tambah kawan ampek lai mah. Sabuang lu deh, den cari nyo lu. Yo, ndak masuak juo madeko lah. Waktunya makan siang. Ha, lapeh lah puaso lai, lapeh lah puaso lai, lapeh puaso. Lapeh puaso. Nyak ko dapeknyo. Ko lah kadar sajo kan. Basyukur wak. Ha, ko pek saganggam. Ko saketek sorang. Wak syukuri nikmat Allah nan agiah tu. Ha, tu. Ko pek. Jan dikunyah bana. Nyo saketek nyo. Jan dikunyah bana. Dikulun-kulun se, dikulun-kulun. Yo ko jatah kuruang ah. Ambiak yo. Bilo badan paja ka gadang ah. Jatah ambiak eh. Abih nah. Tak banyak no rumpuk tu. Urang pi lah bajawi sado se. Ha. Ha, ko cek lai. Jan digigik bana, dikulun-kulun. Ha, ko. Ha, lah. Abih nah, abih nah. Ado lah dah. Tong. Weh, Des. Weh. Juragan mah, juragan. Kok baru bagiah makan jawi lu? Lah jam tu. Wah, ha, ha. Jam bara ari kah? Ya, ko lah nan katujuah kali diagiah ko ni mah. Kosong tampek ko tadi tujuah kali lai. Indak, makannyo banyak tadi, kan. Wah. Liek badan ko lah kasa-kasa ko. Ha. Kasa badan ko sajak den bali mudiko badannyo mah. Wakatu pi mabian 4 bulan keceknyo nak. Idah 4 bulan urang rayo haji lai. Itu jawi ko den ka awak jua. Kok ndak ka gadang-gadang mudiko dia ka dijua kah? Patang diajak lah latihan fitnessnyo, biar gadang badan. Ang bagai jan mancari-cari alasan, ko ndak ang agiah makan jawi ko kah? Agiah kali, agiah ko, apo? Atu mah baru rumpuk nang cari di culiak-culiak mah kah? Abih nyo, baagiah ubek palamak makan tadi. Tu lamak makan nyo dek ah. Aden jan oto-oto ae lah deh. Tadi aden caliak ang kamari, paliang den satangah jam den mancari ang tadi mah. Baliak den kamari dek. Banyak itu rumpuk dapek dang ni. Den kini indak den tarimo apo pun alasan ang lah. Kini ang pai sabik rumpuk baliak, kalau ndak, den tahan gaji ang, di hasil ndak den agiah ang bisuak. Ang piliah sajolah. Lah pasai den ngecek namo nah. Apo lah nyabik lai, kok nak manyabik? Sabik ni mah ado lah. Ha, sabik ang tanyo ngan den. Atu budiang ka manyabik rumpuk ang cak ang deh. Tadi lai den bawa den nah. Maaf lah, hilang. Nak, mah sabik tadi, oi. Ha, anak katigo-tigo ang suruah sabik. Ndak lah sobok. Kok den ndak tantu den deh. Ang cari rumpuik sakarang ko. Ndak sasuai jo kecek den tadi. Den tunggu ang siko sajam lai ang harus tibo rumpuik urang siko sakarang. Bacaro ang. Alah. Halo, assalamualaikum, Pak Mantari. Waalaikumsalam. Ndak jadi Pak Mantari ka mancaliak jawi awak? Oh, kini ka bapan ka jawi tu, Pak Salah? Kini ka kini, cek Pak Mantari, pi lah bajanji awak tu mah. Iyo, Pak Mantari turuik awak ka rumah. Ha, iyolah, lah, iyolah, ambo sabanta ko sadang takalok-kalok tu. Ha, bialah sabanta lai ambo ka situ yo. Eh, iyo, nak sabanta-sabanta lai, Pak Mantari, wakatu dakek lai. Pi saminggu lai, api ka bakurban. Iyo, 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 iyo. Oke, oke lah. Awak tunggu bana di kandang kini. Oh, lah di kandang Pak Dolah kini ko? Ah, iyo, batua bana. Ah. Ah, iyolah. Ambo siap-siap ko di rumah ko, ka barangkek ka situ lah, ya. Ah, deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Caro lumayan panjang tadi. Itu sabik rumpuk ah, indak kan. Mareh lu. Hei. Yup. Ma deh, Des? Kau dia nyabik tadi ah. Payah nak rumpuk, weh. Ah, ngopi lah mari lah. Lanjut, lanjut lah. Banyak karajo lai. Kue ado lah kuah, kuah. Kue apo ah? Kue bakarambia. Mari lah. Iyo, iyolah, sagan lah aku, acok no, Dewi baso no. Eh, ngopi. Ngopi lu apo lah? Wah, lah sudah kuah, ha. Tingga minum lai. Duduak lah lu. Iyo. Dek acok no, Dewi baso no. Eh, sagan biaso. Eh. Ko kue, ha. Kerupuk, eh, weh. Kerupuk, ha. Iyo. Ko, yang kue sajo makan. Gi karambia tu, ha. Oh, tahu. Ha, kerupuk. Kuah. Oh. Masih, weh. Ko karambia ko kama, Dan? Ha, sadang gi, gai. Ko nak pakai karambia, gai. Piliak tu. Siapo kah? Salah. Selero awak sorang-sorang. Banyak bek macam mana? Dia pun dia. Lain lah suang ah. Pi kecen deh, selero awak sorang-sorang, cewek. Bagi he karambi. Madu angkan peliak ke karambi. Dia kecen tadi. Iyo nak mandanga tu yo. Eh, ngalih jawi lebih. Ai. Jawi lah ye. Ngalih sate lah ye. Ko malam aja, bali jawi malam. Malam ba jua jawi gadang bagai yo. Indak, kecek juragan ni mau itu, Bing. Nyo kecek maliang jawi urang ah. Urang jua jawi ni siang deh. Yo awak pai. Nang jawek. Tak ba deh. Wak leng bali jawi dah tu. Ba cek juragan wak. Yes. Ang jua jawi ko ah. Katigo-tigonyo untuak kurban. Ha. Malam ang jua deh, cek. Ni dah kajuk lah deh. Weh, kok malam juragan ah? Ni siang dak rabun jawi tu, Bi. Nampaknyo siang ado. Tu malam nan jua lai. Saba deh, kurang japuik malam gin ko. Jo sia den situ, lai jo juragan, eh. Inyo cecek nak, ah, ko ado nak dong, ko tangguang jawek ang ado, cek. Den pi urang kaparcayaan dek nyo. Makan jawi, makan den. Tu iyo lah. Mak asuang. Deh. Wak iyo ko, awak tunggu si Das siko ko. Jam bara malam, eh? Wak japuik gin ko. Jam 2 lah. Malam lai. Tu ah, nak manjua jawi ambo tu. Maliang ambo lah nah. Nyo masalahnyo, Bi, ah. Ha. Sanjo jawi tu lalok, Bi. Sampai jam 2, jam 2 nyo baru jago nah. Ha, kalau jago tu murah awak melo lai. Kalau lalok tu bang, mangkek ado barek nah. Oh gitu. Bagodok sen caliak ang mah. Makan lah. Mesti, Bi. Tu ah. Ha. Iko ha. Emang taragak godok ko, Bi. Dulu, deng. Agiah kuah sate ko satiak ah. Ha, ko bini den ambiak den mah kuah sate ko. Lamak. Ko tapuang dari apo mah? Dari Pulau Belibis. Kan sakali ko lah mancaliak godok pakai kuah leak, kan? Ha, iko rencana usaho den lai, Das. Kodok pakai kuah peleak, pakai karambi. Nah, mak lah. Lah, kanyang paruik ah. Ndak, ko alun abih lah. Tak payah lah, abih lai. Lamo-lamo lah abih kuih rendang ah. Ah, tambah lah kuah sikit lai. Kurang kuah tu. Ha. Ah, jan kopi dah lagi, kuah sate tu. Abih, abih, abih. Ha, deh. Abih. Ha. Tunggu malam ko deh. Yo. Wah. Banyak-banyak makan, nak. Ah, kok model tu ang tiok ari kan lain. Iko lah den suruah lu baru karajo. Aku ado siak lai mah. Ado kat 17 iko lai mah. Kan? 17 lah bara cek tadi, 23 cek tadi nah. Dari kini se nyo makan nah. Nah, kan rancak-rancak badannyo ko, ha. Wah. Kembang. Ko ndak rancak badan jawi mereka namo ko kah. Agiah lah makan sana. Banyak-banyak makan. Wah, kan rancak makan ni, wah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, lah tibo Pak Mandari. Ba, Pak Mandari, lai sehat? Alhamdulillah. Yo. Ko tukang kasuah ko? Iyo, Pak Mandari. Rencana, baa lah patuik wak bo dijua siak di bulan Rayo Haji siak lah. Bo lah caliak jawek lah. Baraso ko alun bisa lai. Hah? Alun bisa lai? Alun ado paningkatan dagiangnyo lai tu lah. Ko masih kurang makannyo. Kan si Deh ko tukang kasuahnyo ko ah. Harus paratian makanannyo. Ko ndak ado paningkatan dagiang tu, Deh. Kalau dapek, nah, cubo dangan ambo. Rumpuik ko dicancang ko. Atau jarami dicancang ko. Bacampua jo ampasau. Dimasuak lo konsentrat. Baru kuah. Baru naiak. Bisa dikatokan balabo galeh, Pak Dola. Ha, jadi angku lah 4 bulan ko manga sanang deh. Lai ko lah bisa jua, Pak Mandari. Kuah caliak lah. Kulik rancak kuah. Ha, kuah. Tanduak caliak kuah, ha. Ha, ujuang tanduak kuah. Ama, ha, ha. Salah ado deh. Tu aku dimakan ka dagiangnyo lai ka. Mereka. Den ndak nasi je jo lado dimakan ni. Hanyo dagiah apo ke? Ayam chicken. Bacaro lah dong. Bacaro yang kecek den. Dan ami agiah ang aran ang mandongkol ang. Dan agiah aran Mbak Dari tu ah. Ambo ger ang agiah, dak ado tu cik kayawi tu, tu cik urang nah. Nak kotak sang anjing inyo. Nan kini mah. Ayo ndak kapicayoan lai den ka ang deh. Wak putus hubungan awak deh. Nah, nan kini ang tinggalah karajo ko, den cari urang mabiang ko lai. Ni pulang ang lai lah. Deh lah karajo 3,5 bulan lah kan. Ndak ado nan dapek aja lah dah. Gaji ndak lah ado dah. Tu ko jawi ko. Tu dapek dah ngak sikuenyo. Oh, iko den abeng ah. Kambang se indak dah, gadang se indak dah, dapek dah jang. Ko, sabalun dibali ko, abuak nak mariko dah. Kini lah panjang abuak ko. Ko di dia mah rawat mah. Ah, nan kini lah, nan 3,5 bulan tu, den bai ka jiang. Kini ang tingga ka jiang, pai lang lah lah. Tu bilo den ambiak? Den jua jawi ko lu. Lu nagiah suak. Nagiah, nagiah 500 ribu suak. 500 ribu kaki dak dapek den ado. Labiah lah. Bara ndak labiah lai? 5 juta lah. 5 juta lah nyo minta. Den buek 5 juta nah. Den buek rumpuik liak mah. Ah, bueklah, bueklah. Ndak nyo den rumpuik tu deh. Yo, den cari urang baru liak ko. Jadi, kalau dapek adolah, kok yo baranti si Des tadi. Ah, pokok dibuang siko liak. Den usia tadi. Ndak, den ndak ka nimuang kaju siko deh. Pailah, pailah. Sabik tadi mah. Wah, wah. Sabik, sabik den ah. Jawi, jawi sinan. Sabik den punyo. Jadi, ka iyo nyo di parantian. Sia nan ka mangasuah lai ko. Den pandailah nyabik, Pak Bandari. Den pandailah nyabik. Tak takuk den nyo kok baranti, kok kamudian ko tambah marasai den nyo. Iyo, iyo. Tak usah robok dagiang tu ndak? Ha. Jan ado nyabik surang ko. Apo tu, Bro? Ha, tibo yang liak, mangang ori liak. Alai. Kuah sapo jawi tu? Ha, kuah, lai ndak ado bakakian tingga deh, ambo nah lah, sado lah. Iyo, do merek punyo awak ciek ah. Punyo Pak ciek, punyo den ciek. Wah. Ayo, bueklah, bueklah. Ya, den bali baru ciek lai ko. Lah, kanyang paruik. Ndak, aku alun abih. Tak payah lah, abih lai. Mula-mula abih kue rendang ah. Main gue. Tahu pis ni. Deh. Jam bara malam ko buliah awak tunggu ah. Jam malam mana, Beng? Jam 2 lah. Jam 2 barang jua jawi ya. Kok lai ndak ado bakakian tingga deh, ambo nah lah, sado lah. Iyo, do merek punyo awak ciek ah. Punyo Pak ciek, punyo den ciek. Wah. Ayo, bueklah, bueklah. Ya, den bali baru ciek lai ko. Kau ambil lah, eh.